ag Pádraig go dtí seo tráthnóna. An ghaoth 'na n-aghaidh, an fhearthainn 'na n-aghaidh. Agus sáite isteach an chéad ceann faighte ag Ciarraí. Deas éasca isteach ar chlé. Agus is dóigh liom gurb é an cúl báire atá chun, bhuel, creid é nó ná creid, Pádraig Ó Dúill. Tá gach rud á dhéanamh aige tráthnóna. Tá sé á stopadh ar dtaobh amháin. Bhí sé lárnach in ana-chuid den imirt ansan, go háirithe sa chéad leath tráthnóna. Agus anois, fear chúl báire ó Chnoc na Graí, an chéad iarracht do Chorcaigh ar cúl tráthnóna agus. É sáite aige go hálainn. Ní chífeá é ó Ronaldo é féin. Curtha isteach go deas íseal isteach sa chúl agus siúlann sé isteach sa chúl féin. 1-1. An bhfaca sibh a leithéid? Bhí mé ag ceapadh nuair nach raibh ach ceathrar roghnaithe ag Corcaigh go mbeadh sé á dtógaint ach tógtha go maith aige. Fear pub Fairfield Tavern ansan i gCnoc na Graí. Déanta go hálainn aige go dtí seo tráthnóna. Anois Ciarraí, is dóigh liom Diarmuid O'Connor atá chun seo a thógaint. Diarmuid agus ó! Beagnach sábhálta ag Pádraig Ó Dúill, an taobh ceart pioctha aige ach díreach faoin gcorp agus isteach sa chúl. Dhá chúl anois ag Ciarraí agus Blake Ó Murchú ag teacht chun cinn anseo chun an ceann seo a aimsiú. Tá pointe faighte ag Blake, bhí deis aige. Pointe eile a aimsiú agus an cluiche seo a bhuachaint níos déanaí chomh maith, an cheann sin ar dheis. Ó, curtha thar an trasnán ag Blake! An dara cheann curtha ar fóraoil. Ana-dhíomách ansan don fhear óg agus é sin curtha ar fóraoil. So Ciarraí leis an lámh in uachtar. Bhí an t-ádh leo leis an dara chic pionóis. Imithe faoi chorp Pádraig Ó Dúill. Tá neart le déanamh ag Pádraig anois. Tá sé ag iarraidh cur isteach ar fear Chiarraí anseo. N'fheadar an De Róiste atá chun seo a thógaint. Curtha thar an trasnán aige! Bhuel lads, táimid fós sa chluiche. Tá gach rud le déanamh anois ag Fionn Ó hIarlaithe. Tá Fionn Ó hIarlaithe díreach tar éis teacht isteach sa dara leath, mar atá triúr eile des na leaids atá chun ciceanna pionóis a thógaint do Chorcaigh tráthnóna. Fionn Ó hIarlaithe, tá sé seo ag teastáil go géar. Shane Ó Riain sa chúl. Ah, curtha díreach síos i lár ag Fionn. Táimid ar ais ag comhscór. N'fheadar cé mhéad comhscór a bhí againn sa chluiche seo. Tá sé deacair an dá fhoireann seo a scarúint óna chéile. Buaiteoirí 2023, Brian Ó hIarlaithe mar chaptaen ar an lá sin in 2023 agus Seán Ó Sé mar chaptaen in 2022. Seans anois ag Ciarraí an ceann sin sábhálta ag an bhfear mór istigh sa chúl, Pádraig Ó Dúill arís mar laoch. Tá neart stoptha ag an bhfear sin tráthnóna, tá cúl faighte aige chomh maith agus laoch amach is amach. Nílimid ann fós ach sábháil den chéad scoth. Phioc sé an taobh clé dóibh siúd arís. Tá sé ag dul ar an taobh clé i gcónaí ach ag oibriú go maith dhó. Seans ag Corcaigh anois dul cheann chun tosaigh. Agus é tógtha! Cad é? Ní chífeá cic saoire mar sin níos fearr in aon áit eile. Curtha isteach ard agus ar dheis ag fear Chorcaí. Anois caithfidh Ciarraí an ceann seo a aimsiú. Déanta go hálainn ansan Chris Óg Jones. Tá dhá chúl faighte aige tráthnóna. Ana-chuid déanta aige sa chomórtas seo i mbliana. Taispeántaisí den chéad scoth agus anois Ciarraí. Pádraig Ó Dúill arís, curtha isteach air ach beagnach sábhálta ag Pádraig, curtha isteach ar bhun ar clé, tógtha go hálainn ansan ag Ciarraí. 3 in aghaidh 3 ach tá sé seo ag teastáil. Cic na cinniúna anseo ach ní bhfaightheá fear níos fearr ag cur taobh thiar den liathróid. Tá neart muiníne ag an bhfear seo, Marc Ó Cróinín ó Raonaithe Nemo, ag seasamh. É seo ag teastáil chun corn a bhuachaint agus é curtha díreach isteach san eangach! ag Mark Cronin, Mark Ó Cróinín, Raonaithe Nemo, an cic cinniúnach tógtha aige, na ciceanna saora is fearr tógtha ag Corcaigh, caithfear a rá tráthnóna agus an sábháil sin ag Pádraig Ó Dúill agus sin an difríocht tráthnóna inniu. Bhí sé ag teastáil, tá mé ag rá libh.